A dwi'n ôl heddiw a dwi'n chwarae gêm newydd o'r enw Forza Horizon 2 ac dwi yn chwarae hwn adras ond dwi bach yn rybys chos dwi'n crasio a mae rhywbeth newid jyst dod off o car fi. Dwi'n well yn dreifio fel ma neu fel na chos dwi'n crasio lot. Ac dwi'n mynd i'r docks dwi'n meddwl ac dwi'n mynd efo'r Lamborghini ma i'r docks a wedyn dwi'n cael dewis car rubbish a wedyn byddai'n chwarae rownd ac byddai'n chwarae rownd yn dreifio byddai'n neud rhasys a byddai jyst yn dreifio rownd a neud bucket list a bethau fel yna. Dwi yn chwarae hwn adra ac checiwch allan channel Rocket Major a Bob hefyd. Maen nhw'n ffrindiau da i fi a maen nhw'n neud Minecraft a Forza. Ac dwi ddim mor dda yn hwn ac pryd oedd Rocket Major yn neud oedd o yn dda ac mae Bob mae o yn chwarae fo hefyd so mae o'n dda. Ac mae'r ceir sydd ddim yn even dreifio'n annoying chos maen nhw'n mynd o ffordd chdi a wedyn ti'n gallu really dreifio chos bod chdi'n crasio fewn i nhw. Ac mae'r ceir ti yn erbyn hefyd chos mae hyn yn crasio fewn i cefn. Wel, fatha ydych chi'n gweld genna fi crash mawr a genna fi ddim mirror ar un o ochrau fi achos o'n i sgripio ar y wal fel yma a wedyn nath o jyst dod off fatha hwnna. Mae'n genna fi ddim mirrors o gwbl. Oedd Rocket Major lot gwell na fi. Oedd o'n crasio o gwbl. Ac wrach chi iwsio dau peth i breicio. Unai y ddau o hein efo'i gilydd neu a chos mae hwnna'n rhoi i-drift fel yna. Chdi'n neud i-drift o hwnna, dwi'n anghredeg ar ôl fo. Ac mae yna rhai pobl, maen nhw'n ffrindiau fi sydd yn chwarae Forza, online friends gyda fi adra. A dwi'n gallu siarad efo nhw a bob dim fel yna. A dwi'n meddwl bod fi'n mynd yn agos i lle dwi'n angen mynd. Mae'n deud destination o hwnna. Dwi'n meddwl Horizon Festival dwi'n angen mynd i. Ie, swn i'n deud. Dyna beth sy'n annoying efo ceir sydd ddim yn chwarae achos ti jyst ddim yn gwybod lle ti'n mynd wedi ti'n edrych bod ni'n crasio fewn i nhw. Dwi ddim mor dda ar y gêm yma achos dwi'n crasio lot. Ond fyddai dal i fyny efo ceir eraill. Ac dwi yn hoffi fatha, mae yna un lle yma yn y gêm lle ti'n jyst gallu mynd a wedyn ti'n gallu gwneud jumps efo online friends. A wedyn neu fyddech chdi ddim wneud 2 players ar y Forza yma, fyddech chdi wneud ar Forza Motorsport 5 ac genna fi hwnna adra. Dwi newydd pasio boi arall o fanna. Dwi ddim yn dda yn controlio ceir sydyn, just fatha ceir sydd ddim mor sydyn. Dwi yn ola wan. Ac mae'n mynd yn nos a mae wedi cymryd diwrnod cyfa i fi just cael i'r festival. Mae'n bach yn stupid. Dwi'n hoffi crasio mewn i coed bach hefyd achos mae hynna jyst yn... ti jyst cael gwarad o'n nhw. A Horizon Festival, mae yna garage a mae yna auto show lle ti'n gallu cael ceir newydd trwy ffordd yma a wedyn fyddai yna. Lle mae'n deud Horizon Festival, dwi'n gorfod mynd i fanna. Just mynd ar car yma i'r festival ydw i. Ac dwi wedi crasio. Fama ydy'r auto show, chos mae yna llun car, os mae yna llun span ar garage di hwnna, rhaid chdi customise y ceir chdi bob dim. Ac fod i ben, ac mae o yn deitha ni bob dim am dreifio. So,
Mae o'n cymryd hi i fod jyst siarad. Horizon Festival. Ond rhaid ddewis car rubbish. O blaen o'n i'n cymryd, dwi wedi nofio enw'r car, ond Lamborghini o'n i'n dreifio'n fanna. Car gorau fi ar y gêm ydy Bugatti, achos mae o'n dda i neud stunts ac i ffeindio fatha boards yma sy'n rhoi credits i chdi, o dim rhaid chdi brynu pethau out of show. Na i ddisgwyl. Mae'n dweud, please wait man, achos ma'n rhywbeth yn siarad, ond dwi'n gallu clywed o. Hwn, Toyota o'n i'n hoffi. Dwi'n isio hwnna. Dwi'n mynd i fynd mewn BMW. Slash car. Car gorau fi o'r darn yma i gyd ydy'r Toyota, ond dwi'n cael hwnna drwy'r adag. So, na i dreifio i'r ras yna. Yr un sy'n deud new ar y fanna. A wedyn, na i dreifio yn y ras yna. Dwi'n gwybod mae'n so fawr, dio. Mae hwnna'n fawr o ras. Horizon Heat, na i dal nid o ddo. Iawn, so... BMW mynd i rasio. Ac wrach chdi rasio fatha planes a ti cael Ferrari gen hwnna. Ac mae hwnna'n dda, so... Gai dreifio car fi wan, please, diolch. Car yma yn car da. Radio system, dwi'n angen radio. Chos mae'n anodd i grasio, chos wrach chdi controlio fo'n hawdd. Mae cameras yn fanna. A fanna. Speed cameras, dyn nhw, neu speed trap. Ond oedd hynna jyst gwneud fi grasio. Speed cameras, dyn nhw. So maen nhw'n deud faint o sydyn ti'n mynd. Ac efo ceir mwy sydyn, wrach chdi, os ti ar... Mae'n airport, a wedyn yn fanna, wrach chdi, yn airport, ti'n gallu... Mae yna just peth mawr. Yn y airports mae yna fatha lein mawr, a wedyn mae yna cameras yn fanna. A wedyn, fyrach chdi testio fanna faint o sydyn mae'r car chdi mynd. Ac mae fatha, mae yna un car fyrach chdi cael yn hawdd o'r enw Ultima. Fyrach chdi cael rili hawdd. Top 3, finish top 3 and I get a wristband. Dwi'n Kevin, dwi'n meddwl. Rwyl yn y Kevin. Car glas fi gyda fi. Fanna dwi. Naci, dim fanna dwi. Hwn dwi. So, start race events, pryd dwi isio. A wedyn, na i gychwyn a trio curo yn top 3. So, na i ddisgwyl 2 hours later. Start race, get ready, 3, 2, finish in the top 3. Dwi'n gwneud lot o rases yn hwn. Mae o'n anodd curo rases ag chos fatha pryd ti efo ceir rubbish fatha hwn, mae'n anodd curo rases. Ar ôl y ras yma, ella na i fynd rownd i chwilio am fatha checkpoint, dim checkpoints, pethau eraill fatha, mae yna fatha boards ydyn nhw, ti'n gallu cael credits gen nhw. Mae yna un yn airport, ond ti'n gorau fatha ti'n jumpio i gael hwnna. Dyna beth dwi'n hoffi Bugatti, ag dwi'n ras cyntaf fi, yn ras cyntaf fi, chos dwi'n mynd chwarae lot o rases yn tŷ fi, ag ceta, so... Bwf. Dwi yn ola wan. Dwi'n ola, dwi'n angen casio fyny. Mae'n deud position fi fanna dwi'n ola, achos dwi'n 10... Mae
12 person yn y thing a dwi'n 12 fed, so dwi'n angen just catch fyny efo'r car achos dwi'n eisiau bod yr ola yna bach yn disappointing efo BMW yma. O no, checkpoint yma na. Dwi eisiau gweld finish in the top 3 yn dweud yma ac I march am checkpoint missed, iawn. Oh no, yn annoying. Mae pawb really o flaen fi wan. O na, dwi wedi colli. Dwi definitely wedi colli. Dwi wedi colli'r ras ma. Dwi'n mynd I just gafal. Dwi just mynd I adael troed fi lawr ar y thing. Dwi ddim yn mynd I dynnu fo off. A dwi definitely wedi colli. Do, dwi wedi colli. No fair. Dwi'n mynd I drio ras na eto. Restart. Dwi'n mynd I trio wneud yn well tro ma. So, peth annoying ydy, achos mae 'na pobl sy'n well na fi'n dreifio ar y gêm. Achos dwi'n mynd chwarae'r gêm lot I mwy. Finishing top 3. Dwi'n meddwl bob tro mae'n deud 3, 2, 1, go, ond dydi o ddim. So, come on, dwi'n angen at least bod yn gynta. Neu yn at least ddim ola tro ma. Quick, dwi'n angen teig. Na, mae o mynd I basio fi. Mae 'na rhai pobl sy'n dda yn gêm, rhaid chdi wneud y rhasys mwy na unwaith. Os ti efo car da hefyd, ond dwi ddim efo car da a dwi just newy gychwyn. Na, nhw'n cael ei Horizon Festival ni. Okay, dwi'n top 5. So, mi'n yn dda. Dwi'n yn top 3 ddo. So, at least cael pedwerydd. Dwi'n gynta ar y funud. Position fi di cynta. Dwi erioed I bod mor dda ar Forza o blaen. Dwi'n meddwl ella fydd rhywbeth yn dal fyny efo fi ddo. Os dwi'n bod yn slow ar corneli, yn fama o'n i'n ola tro dwytha. Ac os dwi'n slow ar corneli, mae hynna'n annoying. Herwydd ar corneli, ti'n gallu cael dy takeover mwyaf. Dwi'n angen cael i'r finish line yn top 3. Dwi yn drydydd. Actually, dwi'n gynta. Come on, dwi'n angen curo ras yma. Sa'n dda, swn i'n dod yn ola wedyn, swn i'n dod yn gynta. O'n i'n 8fed, wan dwi'n gynta. Come on, dwi'n angen curo. Os dwi'n colli hwn, fyddai'n drist. Na, dwi definitely di curo. I drifft yn diwedd. Ia, sy'n eisiau ddod yn gynta. Tro dwytha yn ola, wan yn gynta. BMW hefyd. Pawb efo Audis, Jaguars, Nissan GTR, na ci, dim. Waw. A mae'na fatha pobl really da yn y gêm yma. Dwi wedi beatio. A dwi wedi crasio, rhaid chi weld. Band yw na. Nac I fideo na. Dwi'n cael wristband. Dwi'n meddwl eich melyn di'r wristband yna. Ti'n cael y wristbands, bob tro ti'n dod I fyny'r top 3, ti'n cael wristbands gwahanol. Ac mwy o wristbands ti'n cael ti yn mynd fatha, ti'n cael chydig o credits a XP a beth o hwnna. A ti'n mynd yn well yn y gêm. Ti'n cael mynd I llefydd gwahanol. Band yw na fanna yn siarad. First place dwi. So, dwi'n hapus bod fi wedi bod yn gynta. Ag dwi yn fanna yn dwi efo wristband fi. Dwi'n meddwl y 2 dyn arall yna nath ddod yn ail a trydydd hefyd. Ac mae o'n mynd yn car da fo. Wan, dwi'n gwybod lle dwi'n fod I fynd wan. Dwi'n meddwl yn y car yna dwi'n mynd. Dwi'n mwyn siŵr. Na, ci'n Audi fi dwi'n mynd. Na, BMW diwn. So, ras diwn na ci, just destination points diwn. Dwi'n angen mynd I rhywle ar docks yn rath. Ond dwi'n gorfod cael hwnna, dwi'n cael
650, na 6,500 o XP os dwi'n cael hwnna o dan hyn faint o amser. So dwi'n cael hwnna sydyn. Dwi ddim yn dda'n dreifio yn slow, ond mae o'n haws dreifio'n yn sydyn os ti isio mynd I llefydd ac fatha bod mam chdi'n rhywbeth yn dweud gyda chdi lot o amser rwan, so yn lle gafel brec lawr o bob dim fel yna, jyst dos yn sydyn. Ac yn lle iwsio A fel brec, pryd ti isio mynd yn sydyn, iwsio reverse. Hwna dwi'n iwsio fel arfer os dwi isio mynd rili sydyn I rwla. Ac dwi'n meddwl gyda fi lot o amser rwan, 6 munud I gael I rwla. Dwi'n trading points, what? Dwi'n angen skill points hefyd. Gyda fi'n lot o peth I skill points. Dwi'n angen skill points chos wedyn fydd chdi cael fatha skills gwahanol I increasio car driving chdi. A mae'n dda. Dwi wedi completio nhw adra ac dwi efo loads o ceir. Dwi efo'r rhan fwyaf o'r ceir. Just fatha y car gora. Y car gora ag 6 car arall dwi'n angen I wedyn dwi wedi completio ceirs. Dwi'n licio, a gyda fi loads o ceir dwi'n licio. Mae'r rhan fwyaf o'r ceir ar y gêm dwi'n licio. Ond ar Xbox cefndar fi, dwi'n angen... Na, ar Xbox ffrind fi gwern, mae efo lot o geir, mae o'n well na fi'n Forza. Enw fo di ar GameTube, enw fo ydi Bob1232007. Mae o'n ffrind fi ar Rock Major hefyd, mae o'n ffrind fi. Just 5 munud genna fi wan, a dwi'n gweld destination fi. Ac mae dad fi hefyd yn hoffi chwarae, mae'n debyg fatha bod yn chwarae Forza, achos pryd mae o'n chwarae gemau gwahanol, fatha GTA. Naci, dad cefndar fi, dwi'n meddwl ydi o, neu rhywun. Ond mae rhywun o ffrindiau wedi dweud bod nhw'n chwarae GTA. A wedyn mae dad nhw'n gofyn, gai jyst neud rhywbeth ar efo. A wedyn mae jyst cael car awesome ma. A wedyn mae o'n rasio person nath o ofyn dda. So mae hwnna'n dda. Dim dad fi ydi o ddo, chos di dad fi'n gadael fi chwarae GTA na'n bryd. Dwi'n cael chwarae Halo, mae hwnna'n gêm dda. A Terraria. A mae hyn o 2 I 12 a 16. So, mae dad fi'n dweud a mam fi'n dweud bod o'n ffain I fi chwarae hynna. Ac o'n I chwarae Halo gyna efo Bob123. Dwi'n mynd for wrong, na I gorau neu hyn. Dwi'n mynd gallu neu hynna, so dwi'n gorau reversio. I think I'm here. So, na I mynd for ma wan. One way road lawr fama dwi'n meddwl. I mynd lawr fama, ti'n gallu mynd o'r rwla arall. So, dwi'n meddwl fyddai'n neud o'n amser, byddaf. Os dwi'n reid troed I lawr. Dwi'n meddwl fyddai'n neud o. Skill points earned, yes. Crash! Okay, please wait. O'n i'n isio cael perks. O'n eisiau neud o wedyn. Unlock perk. Get hard. Dwi eisiau neud hyn, please. O'n i'n ganol Crasio, o'n ti'n stopio fi, iawn. Faint o perk. Okay. Genna fi ddigon amser I gyrraedd na, ond nath y skills na wastio hanner amser fi, neu na. Quick, ac I drifft.
nath o'n gweithio. Sbio faint o crashes dwi wedi cael. Mae Ben di dod fewn yn car da fo. Dwi'n meddwl Nissan GT-A neu roedd fel na nath o ddod yn. Dwi'n gwybod be nath o ddod yn. Ag hi'n di helpu yn y garage. So, mae hi'n di welcome in. What can I do for you today? Neu roedd mae'n dweud. A dwi'n gwybod be mae Ben yn dweud. Na hi. So, mae'r car gwyn na. Dwi'n hoffi'r car yna ag yn gwyrdd. So, dwi'n mynd i trio cael fatha off-roading. Ni eisiau gwneud mwy o rhasys. Ag na i endio'r episod yma. Ag gweld chi'n episod nesaf, so ta!